Sakit ya, di rumah sakit akhirnya sudah pontang ini ya, bentar, maaf ya, assalamualaikum ya. Ya, kenapa Pak? Ya, caranya gimana coba? Bisa menggunakan tangan, Ya, menggunakan baju, dan menggunakan masker. seperti itu ya. Ini mungkin terima kasih atas informasinya Pak. Mungkin saya bisa praktekkan caranya seperti ini Pak ya. Ya, itu Pak. Selain itu saya harus gunakan masker Pak. Saya kebetulan saya bawa. Boleh? Ini Bapak. Terima kasih banyak Pak. Dengan ini saya janji tidak akan menularkan penyakit ke orang-orang lagi Pak. Pak, saya jalan dulu Pak ya. Iya Pak, hati-hati Mas ya. Yang lama ini. Mengapa Anda harus menutup mulut ketika batuk? Penyakit batuk dapat merebak dengan mudah di kawasan yang sesak dengan orang ramai. Stop batuk sembarangan, lindungi diri, keluarga, dan orang sekitar kita.